Спортпа туслӑ ҫын, паллах, сывлӑхпа та ҫирӗп чунпа та пуян. Ҫак чӑнлӑха тахҫанах республикӑри патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем ӑша хывнӑ. Вӗсем 13-мӗш хут иртекен спартакиадӑн финал ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнчӗҫ. Елчӗк районӗнчи Улӑп физкультурӑпа спорт комплексӗнче патшалӑх влаҫ органӗсенче хӑй тытӑмлӑхра вӑй хуракансем спортӑн тӑватӑ енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ыттисене те спортпа туслӑ пулма хӑйсен тӗслӗхӗпе илӗртеҫҫӗ. Ҫын спортпа туслӑ-тӑк-и, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ҫиет-тӗк-и, вӑл яланах хӑйне лайӑх туять. Унӑн кӑмӑл-туйӑм те лайӑх, юнӗ те лайӑх чупать, чӗри те лайӑх ӗҫлетет. Вӑл хӑйне юратма пуҫлать, юлташсене юратма пуҫлать. Ҫак юратуран, ҫак спорт ӑмӑртӑвӗсенчен ҫыннӑн ырӑ ӗҫсем тӑвас килет. Вот чи-чи тӗп тӗллев. Пире курсан те ҫамрӑксем те явӑҫаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра спорта явӑҫнипе ытти регионсемпе танлаштарсассӑн питӗ лайӑх кӑтартусем. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ушкӑнӗ пурне те хыҫа хӑварса шывра хӑвӑрт ишессипе пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Дартс выляса вара спорт министерствинче вӑй хуракансене ҫитекенни пулмарӗ. Чӑваш Енри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен служба волейбол вӑййи выляса пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ.